Anunciaremos al mundo su amor y verdad. Y llevaremos su gloria a cada pueblo y nación, trayéndoles esperanzas y nuevas de salvación. Y su amor nos impulsa, no nos podemos callar. Anunciaremos al mundo su amor y verdad. Tenemos que anunciar el evangelio de Jesucristo. Amén. Bueno, la próxima alabanza se llama Recibe toda la gloria. Si usted se la sabe, también me puede ayudar a cantar. Quiero levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor. Llena este lugar de tu presencia y haz descender tu con estas dos alabanzas agradezco al Señor. Muchas gracias. Buenas noches, ¿cómo están todos los hermanos? Bienvenido al seminario. Por la gracia de Dios ya nosotros hemos terminado Congreso de Líderes Cristianos y en esta noche nosotros también podemos escuchar la palabra de Dios. Por favor, ¿puede mudar las que están quedando por acá, no? O sea, entonces, para iniciar este seminario bíblico en esta noche, quiero invitar al pastor Daniel Ho, quien está pastoreando Misión Buenas Nuevas de Lima de Perú. Por favor. Y buenas noches. Estoy muy agradecido por esta oportunidad. Siempre estamos orando por Chile. Cada nación tiene la necesidad. Deseamos que la palabra de Dios trabaje fuertemente en el pueblo chileno y el amor de Cristo llega a cada pueblo, cada ciudades. Voy a orar. Gracias, Padre, por esta tarde. Estamos delante de tu presencia. Padre Celestial, durante esta semana, a través del expositor, Pastor Sin, estamos escuchando tu palabra. Padre Celestial, antes de conocer a Cristo, vivíamos conforme nuestra manera, nuestros pensamientos. Pero por tu gracia y misericordia de Dios, tú nos permitiste entender el amor de Dios tan grande hacia nosotros. Padre, en esta tarde estamos muy agradecidos de estar en ese lugar, porque tú nos has dado gran privilegio de escuchar la palabra de Dios y conocer el amor de Dios hacia nosotros. Gracias, Señor. Durante en esta semana es una bendición muy grande escuchar la promesa de Dios, la obra tuya. También, Padre Celestial, también tú nos has dado la oportunidad conocer a los siervos de Dios y también intercambiar y aprender la obra de Dios, la estrategia, diferentes formas para extender el Evangelio. En esta tarde te pedimos por la nación Chile, por el pueblo chileno. Dios bendice, Señor, una nación tan hermosa, Chile. Dios ha dado tantas riquezas, bendiciones. Padre Celestial, esta tarde Dios bendice al pueblo chileno que escuchan la palabra, que reciben, Señor, ese amor de Dios tan grande hacia nosotros. Algún día el Evangelio llegará hasta confines de la tierra. Es una nación tan hermosa, tiene tanta necesidad conocer al Señor. Por eso, Padre, en esta noche nosotros estamos aquí. La palabra de Dios trabaja en nosotros, despojar nuestro deseo de la carne, nuestros pensamientos. Tú eres nuestro Reyes, Rey de reyes, tú eres nuestro único Salvador. Te agradecemos en esta tarde la palabra de Dios y a través de la alabanza tú reciba toda la gloria. Gracias, Señor. Tú eres nuestro Rey, tú eres nuestro todo. Nosotros morimos juntamente con Cristo. Nuestro viejo hombre ya fue sepultado. Nosotros resucitamos con Cristo una nueva vida. Nuestro ojo, nuestro pie, nuestra mano no pertenece de nosotros, sino a Cristo. Gracias, Señor, por, a través de ese también tiempo, llenar en nosotros por tu palabra. Te alabamos. En esta noche también, Dios, bendice al expositor. A través de tu siervo nos habla. Tu palabra de Dios está vivo, trabajará en nosotros. Gracias, Señor. Te lo pedimos por el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias. Gracias. Puede ver un poquito abajo de monitor. Nuestra misión se llama Misión Buenas Nuevas. Fue fundada por medio de Pastor Oxpa. Está pasando 60 años. Por eso nosotros estamos preparando un video, un documental de nuestra misión Buenas Nuevas. Vamos a ver un video, por favor. Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo, volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente del CLF, el pastor Yong-guk Park, de la Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros pastores con gran influencia en sus países, se ha formado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. En marzo. Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo, volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente del CLF, el pastor Yong-guk Park, de la Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros pastores con gran influencia en sus países, se ha formado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. Se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde el nombre del Congreso de Líderes Cristianos, CLF, se estableció oficialmente. En dicho evento participaron 750 pastores de 47 países, siendo este la piedra angular del CLF que se realiza actualmente en los respectivos países. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor y doctor Ock Soo Park. Especialmente la conferencia del pastor Ock Soo Park está conformada por el Evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años de haber experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio exacto de la vida espiritual y un ministerio genuino. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, sobrepasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes: América, Asia, Europa, África y Oceanía. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1150 pastores representantes de 17 países de Asia, donde la cultura confuciana le da más importancia a la cortesía y la filosofía oriental se ha infiltrado en el cristianismo. Sin embargo, en este evento cada líder se ha enfocado solo en la Biblia para establecer que únicamente por la fe en la palabra de Dios se define el ministerio. En marzo del 2018, en Nueva York, se realizó la Conferencia Mundial del CLF, en el cual se reunieron más de 1000 pastores de 35 países de todo el mundo, entre ellos muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en una herramienta indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF en Corea del Sur. En la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante de Martín Lutero, los pastores de todo el mundo han clamado en el CLF realizado en Seúl: "Volvamos a la Biblia". Con este anhelo, en mayo del 2018, el pastor Ock Soo Park llevó a cabo el CLF junto al representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros 500 pastores y representantes de diferentes países, en el cual se realizó el simposio con el tema "Cómo llevar la vida de fe cristiana". Esto llamó la atención de muchos medios de comunicación, por lo que se estableció la rueda de prensa de líderes cristianos a nivel mundial desde el 2018. Por otro lado, en las islas Fiji del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el metodista, y sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. Previamente, en el año 2016, dichos líderes participaron personalmente en el Work Camp de Corea del Sur y pudieron confirmar la veracidad de la misión Buenas Nuevas, compartiendo un mismo pensar en el propósito del CLF. En agosto de 2017 se ha celebrado un convenio y al siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, al cual participaron 600 pastores y líderes. We believe the foundation is the Bible, and that's what y'all are preaching, and we enjoy that, and we want that, and we're believing God for that. So we will continue to receive and learn and deliver the message of grace and salvation and justification and transformation. He knows the Bible well, but it's in the way that he presents it, the word pictures. And I think that's one of the most powerful ways to be able to deliver Scripture so that all people can understand it and it can really penetrate the heart. Muchos ministros hablan acerca de la necesidad de una reforma y un cambio en el cristianismo. Sin embargo, sin la presencia del evangelio puro, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La vida de fe y el ministerio genuino se logran únicamente a través de la gracia y la fe, no por las obras ni el activismo, sino recibiendo el corazón de Dios, despojándonos de la teoría y la religiosidad. En el CLF se comparte a los líderes el evangelio del arrepentimiento y el perdón del pecado. Esperamos que se difunda en todo el mundo. Gracias. Hasta esta tarde acaba de terminar el Congreso de Líderes Cristianos, se llama CLF, en Chile. Y luego está preparando otra vez CLF y Seminario Bíblico, invitando a Pastor Pablo Shin, siendo doctor teólogo, Entonces, él va a venir el día 28 de abril hasta 29 de abril, va a realizar otra vez Congreso de Líderes Cristianos. Quiero invitar a todos. Ahora vamos a invitar Pedro Kim, él presentará dos alabanzas con flauta, titulada Gracia Admirable y segundo, Prefiero mi Cristo. Entonces, él está preparando su instrumento. Por la gracia de Dios, nosotros ya hemos compartido la palabra de Dios. Siempre el expositor de este evento nos presenta la sangre de nuestro Señor Jesucristo. En este momento, ya creo que está listo, Pedro. ¿Ya? Muchísimas gracias. En este momento vamos a invitar al hermano Gregorio para que presente con la alabanza Vengo a ti, Señor, y segunda alabanza, Alguien ora por ti. En este momento, el que toca flauta está siendo misionero de Colombia y para brindar este evento vino. Y también el hermano Gregory está viviendo en Lima de Perú, está apoyando. Por favor, vamos a dar aplauso. Buenas noches con todos. Estoy muy agradecido delante de Dios por poder estar delante de todos ustedes para poder alabar al Señor. Nosotros llegamos aquí a Chile, nos encontramos, nos conocimos aquí y por gracia de Dios nos juntamos para alabar al Señor. Vamos a cantar Por el poder de tu amor o Vengo a ti, Señor. Si la conocen, cantamos juntos también. Vengo a ti, Señor, cámbiame nuevamente, gracia que encontré en mí. Ahora sé que la debilidad es que hay en mí desvanecerá con el poder de tu amor. Cúbreme con tu amor, rodéame Tómame, cerca quiero estar y al esperar nuevas fuerzas yo tendré y me levantaré como las águilas por el poder de tu amor. Te quiero ver cara a cara, oh Señor, y conocer así más de ti en mí. Prepárame, Señor, para hacer tu voluntad, viviendo cada día por el poder de tu amor. Cúbreme con tu amor, rodéame, tómame, cerca quiero estar. Y al esperar nuevas fuerzas yo tendré y me levantaré como las águilas por el poder de tu amor. Cúbreme con tu amor, rodéame, como las águilas, por el poder de tu amor. El amor y la misericordia del Señor es grande en nuestra vida. Amén. Vamos a cantar una alabanza más. Muchas veces nosotros sentimos que estamos en soledad. Hay veces sentimos que no hay nadie a nuestro lado. Pero cuando les venga ese pensamiento, siempre recuerden que alguien está orando por usted. Amén. Siempre usted es causa de la oración de algún hermano, alguna hermana, de algún pastor. Por eso usted no está solo. Alguien está orando por ti. Incapaz de orar y alcanzado está, lágrimas como lluvia al no cesar. El Señor ya conoce nuestras flaquezas y nos conduce con su gran amor. Alguien piensa en ti. Alguien ora por ti. Al desmayar el corazón y sentir la soledad, alguien está orando por ti. El Señor ya conoce nuestras flaquezas y nos conduce con su gran amor. Alguien piensa en ti. Alguien ora por ti. Al desmayar el corazón y sentir la soledad, alguien está orando por ti. Alguien piensa en ti. Alguien ora por ti. Al desmayar el corazón y sentir la soledad, alguien está orando por ti. Al desmayar el corazón y sentir la soledad, alguien está orando por ti. Muchísimas gracias por la presentación de alabanza. Este seminario bíblico, ¿hasta cuándo va a seguir? Hasta mañana en la noche. Ya falta una noche, ¿no? Espero que participen. Y también los hermanos de Chile pueden invitar poco más gente conocido, ¿no? Ahora vamos a escuchar la palabra de Dios a través de expositor Simón Bon, quien nos dará la palabra de Dios. Buenas noches. Qhanti parlt'astxa, yuspagarapxsmawa. Sapüru jak'ar, jak'ar jumanakan, jak'anjamaw sintisktxa. Ya, jumanakampisa casi niya munasisktxa. No sé, nayaxa akanak chirasiñ munxta. Jaya, jaya. Janiti problema kaspa naya quedasirist ukkhaxa. Yuspagarapxsmawa. Aka arumanxa liyt'arakiñäniwa, Romanos capítulo 8. Romanos capítulo 8, versículo 9 hasta 14. Jumanakax janiw jak'apkätati, sino chikatati janitixa Espiritunïkti janiw jupankiti. Siti Cristotix jumankisixa, pero aka cuerposti juchanak laykuw jiwatäxiwa. Aka Espiritutixa jaktäwayki Jesucristoxa, Cristo Jesusaxa jumanakaru jaktayapxarakitamawa. Ukhamarakiwa, jilanaka, jiwasaxa deudoranakätanwa, jan ukasaxa, jiwasaxa jakañasawa aka Espiritutaki. Ukatxa q'alrakiw jiwarapxi, khitinakatixa akanakawa Diosana wawanakapax. Aka urasanxa, Romanos capítulo 8 ukanxa. Kunasatixa Espíritu de Diosawa puri. Khititixa juchanakapat qhispiyatäkixa. Khitinakatixa Diosawa churawayi, khitinakatixa qhispiyatäpki ukaruxa Diosawa churawayi Espíritu Santo. Uka Espíritu Santowa trabajixa jiwasana vidanakasata. Jumanakantixa Espíritu Santo utjki ukkhaxa. Siti Espíritu Santoxa jumanakan jakki ukkhaxa. Jupa pachpawa uka cuerponakapxa jaktayan siwa. Uka Espíritu Santowa trabaji. Uka Espíritu Santoxa, uka Espíritu Santoxa Diosan Espiritupawa. Uka Espirituxa janiwa mä cuerpo, jucharar cuerponxa jakkaspati. Mä jaqitixa jan Espiritunïkatixa, janirakiwa jupaxa vida de creencia lurkaspati. Nayraqatxa kuns Espíritu Santoxa, jupaw mä chuyma churistu aka Diosan palabrapa entiendentataki. Uka Espíritu Santoxa sabiduría churistaw jiwasax janiw uñtkayänti, janirakiw jupampikayätänsa. Ukaxa, jupaxa chuyma maqax manq'tixa, Diosan chuymapwa jaktayi. Khitinakatixa jan Espíritu Santonïkuxa, jupanakax janiwa vida de creencia lurkaspati. Mä warmixa virgina casaras ukat mä wawanich ukkhaxa. Cuerpopatwa mä cambiowa utji. Yustupawa leche churaña muni. Mä cambio utji. Dios ukawa mä munasiña, uka chuymawa, kawkhatsa uka chuymax mistunixa. Mamapatix jan mä chuymanïkaspa wawapatakixa. Wali ch'amäspawa, uka wawaru uywañtakixa. Janich ukhamäkixa. Ukatwa sataxa mamapaxa wali sunsuwa sasa. Coreanxa mä problemawa utji, uka nacionalana. Waynanakaxa janiwa casarasiña munapkiti. Janirakiwa wawanïña munkarakiti. Gobiernotpachwa wawanakaparu churi, pero ukhampachasa janiwa wawanïña munkiti. Ya, sapanakakiwa jakañ munapxi cómodamente, ukhamaw. Pero mä pensamiento wali equivocatawa. Ukawa jupanakan waynakiki ukhamax. Kunatatixa chuymapaxa cambiarakiniwa. Nayaxa mä yuqanakarakïtwa. Nayaxa janirakiw pienskayät pensamientoxax cambianiw sasina. Kunawsatixa amtasiraktwa. Walja wawanïriskäta. Kunawsatixa sapakïxapxi, awkïxapxi, ukkhax sapakiw uñjasipxi. Wali munasiña, munasiñaxa wawanakapawa. Janitixa wawanakïkaspa mä cómoda jakasipxaspawa. Ya, janirakiw sientkaspati mä felicidad uksa. Pero ukwa janiwa uñt'apkiti. Mä wawanïyätixa wal sufrixa. Ukatwa jan wawanïpkiti. Gobiernona uñjatpaxa wali mä problema wali jach'awa. Kunjamatsa jiwasaxa yatsnanxa Diosax jakaskiw sawa. Diosan palabrapatwa yatsnaxa. Kunawsatixa salvación katuqtan ukkhaxa. Kunawsatixa purinki chuymasar ukkhaxa. Jiwasax uñjsnawa kunjamtixa Espíritu Santoxa trabajkixa uka. Jesucristoxa siwa. Aunque nayax janiwa kawkhatixa thayax utjki kawksarusa sarkixa. Pero nayaxa ukhamawa Espíritu Santoxa. Uka Espíritu Santox janiw colernikiti, janiw colernikiti, janirakiw yatiskaspati. No sé, kawksatxaya thayax jutarakchi. Pero kuntixa nayax uñjiristxa, uka thayawa, thayawa thayt'aniski, ukwa nayax sintiristxa. Uka Espiritutumpi Santonakata jakatäkixa ukanakax sintipxiwa. Kunjamtix mä thayax phust'anki uk sintipxarakispawa. Jiwasan chuymanakasaxa amuyasnawa kunjamti Espíritu Santoxa trabajki uka. Nayaxa 1986 ukhanwa nayaxa salvación katuqawaytxa. Ukhaxa 28 añoniyätwa nayaxa. Janira Jesucristompi jikxakayät ukax mä vidaxax wali ch'amänwa, wali sufritarakïnwa, wali sapakirakiw jikxatasiyätxa. Nayan chuymaxaxa, nayaxa wali sarnaqayäta. Kunatsa jaqinakax jakapxi, kunjamsa aka vidan jakarakispa. Kunjamsa mä vidaxa wali kusisita sarnaqayaspa. Mä jaqitix jiwixa kunaspasi. Nayax wal piensayätxa. Nayaxa wali piensayätwa, mä respuesta jikxatasitakiwa wal t'aqayätxa. Ukatwa walja libronakwa liyiraktxa. Kawkïr libros liyiskayät, janiw mä respuesta jikxatkayät. Nayax janiw utjkayäti aka iglesiarusa. Esposaxaxa, warmixaxa saränwa iglesiaru. Mä uru naya piensawaytxa. Diosax utjpachati. Warmixaxa suyaskänwa nayampi casasintaki. Mä uruxa jupaxa sarawayiwa iglesiaru. Warmixax saränwa jisk'atäpacha ukhatwa, pero janiw amuyaskänt, pero kunawsatixa jupax sarawayxa Iglesia Misión Buenas Nuevas sarawa, ukhaxa saränwa Iglesia Misión Buenas Nuevas, porque sapüruwa saränxa. Nayax wal uñsiyätxa ukxa. Porque nayaru janiw gustkitänti Diosaru creeña. Ukatwa wali uñsiyäta, ukatxa warmixa creeki uks uñsirakiyätwa. Mä urux sarakta warmixaruxa, wali seriamente saraktxa. Walispati mä warmixa pä chacharu sirintikixa Jesucristoxa chacharaki, nayax chacharakïtwa. Mayniruki escogem. Nayaxa walrak p'inqastxa, kunawsatix sapakut parlkta ukhax. Nayaxa Jesucristjamaw parlsirakiyätxa. Nayax intentawaytwa maya. Nayax suma yatiyätxa, warmixax wal muniyätxa. Nayax yatiyätwa akham sitanixa. Nayax janiw jumampi jakkiristi. Nayaxa jumaruw escogimaxa. Ya nayaxa dejäwa Jesucristoru, jumaruw escogitxa. Ukham wali mä confusionawa nayan utjawarakitxa. Jiwasaxa mä confusionaruw jakiraktanxa. Warmixaxa piensiw mä rato, ukatxa sitwa. Nayaxa escogiwa Jesucristoru. Ukhax wali sustjastxa. Nayan egoxaruwa wali ch'akuntawita. Khitisa uka Jesusaxa. Khitisa nayaru warmixaru lunthatitu. Nayana chuymaxaxa wali cielonakawa sartaway. Mä kuna pasawayiwa ukatwa nayaxa. Naya ukhax wali sufriyätwa chuymaxaxa. Janiw mä problemas utjkänti. Pero nayatakix aka vidawa janiw solucionaskänti mä problemarusa. Sapüruwa uraq uñjatasawa sarnaqayätxa. Ukatwa atixasa k'umuptawaxarakiwa. Janiwa cielorusa uñkarakiyäti. Sapüruwa piensayätxa, kunjamas akañaxa, kunas vidaxa. Ukaw wali nayaru sufriytu. Maynixakiw aka vida. Pero kunasa jakixa. Qullqi ganantakiw jakixa. Manq'añtakitiw jakarakixa. Kunatakis jakixa. Janiw kuna respuestasa utjkarakinti. Nayan chuymaxanxa, chiqapaniti mä Diosax utjpachaxa. Utjpachati Diosaxa, uka jiskt'äwiwa purinit. Ukatwa jaqtawayta egoxa, ukatwa nayax sarawaytxa iglesiaru. Ukürutxa mä horawa estudio bíblico lurayätxa. Mä horawa nayaxa salvación katuqawaytxa, qhispiyasiwaytxa, juchanakaxatxa. 11 de marzo de 1986, 10 de la noche, ukhawa qhispiyasiwaytxa. Kunasatixa salvación katuqawaytxa, ukhaxa may sientiwaytxa. Diosaxa akaskiwa. Aka Diosax jakixa ukax wali kusawa. Akawa chiqaxa. Akawa verdaderaxa. Ukax wali correctowa, kunatixa Diosax jaki ukax. Kunanakatixa, uka problemanakax tormentkitän ukax q'alawa tukusuwayxa. Ukür uksaruxa nayaxa wali yuspagarawa mistawayta. Uka vidaxa nayra, uka vidaxa wali mayjapinirakïn. Kunartixa salvación katuqawayta ukkhaxa, vidaxasa wali kusänwa, pero mä problema utjarakïnxa. Nayan vidaxaxa aka iglesia manq'anxa wali ch'amänwa. Jutawa iglesiar ukkhaxa sitänwa, quebranta tu corazón sapxitänwa. Uka, kunasati pastora predican ukax wali largorakïnwa. 10:30 qalltän cultoxa, tukrakïnwa, 1 de la tarde tukrakïnwa. Tukuyam janiw ukpacha mä qha churkänti. Mä reunión grupal ukanakaw utjarakïnxa. Cultoxa ratukiw tukurakïn, 2 de la tardew tukuyänxa. Janiw iglesianxa utjkänti ni sillanakas. Pisonakuw qunt'asipxayätxa. Uka uraqin qunt'asix wali ch'amarakïnwa. Nayanxa wal usutänxa kunasa. Nayaxa fumañ munayätxa. Nayax fumañayäyätwa. Ay, kunatsa aka predicacionax wali larguwax, kunawsas tukuyäni. Janiwa Diosan palabras siskät, solamente piensakayätxa. Nayax pensat. Nayax akax janiw nayan tipotaxäkiti. Ay, jichhüruxa ya último diaw akan patsawaxa. Janiw nayax akar jutañ munxta. Nayax mistuyätwa, uka fumayätwa, allá de fumador ukan fumaskayät. Uka cigarrillox wali kusänwa. Chakuchar sobrevivisktxa. Wal sufrikayät, wal sufriyätxa. Uka salvacionax walikusawa, pero janiw naya iglesiar sañ munxti. Pero wali raronwa. Uka domingoxa qunt'atakirakiwa, iglesianrak qunt'askarakta. Ya ukhampacharakiwa piensaskarakiyätxa. Ay, jichhürux kunats vueltat qunt'ataskaraktxa. Uka sermonax wali jach'aw kunawsas tukuyäni. Nayax saraqañaxätwa fumiri. Ya, tukuyawayänwa culto, ukatxa vueltat fumaskarakiyät. Ya, janiw maya vueltat sarxäti. Wali rarunwa. Domingo jutki ukhax vueltat ukhankarakiyät. Ay, wali locoxtwa, kunas pasitu. Nayax janiw utañ munkayät, pero vueltat akankaskaraktwa, kunas lurakta akanxa. Ukhamawa jichhürkamawa purintxa. Ukhawa nayan chuymaxaxa. Chuymaxanxa utjanwa, pä chuymaw utjanxa. Uka deseo utjanxa mä chuyma. Yaqha chuymarakiw chuymax manq'xan utjanxa. Pä chuymaxaw, pä chuymaw walin wasinxa. Ya nayax janiw sañ munkti. Ukawa nayan chuymaxanxa. Pero yaqha machaq chuymaw nayaru irpitanxa iglesiaru qunt'ayira. Ukawa machaq chuymaxaya ukampiwa iglesiar sarayätxa. Pä chuymaxaw utjanxa. Nayax sapa kutiw leeskayäta Biblia. Ya fumt'askayätwa leeskarakiyät Biblia. Ya ukax wali llakitarakiyätwa. Nayax janiw sum yatkayäti. Mä urux fumaskayätwa, uka, pero uka jalaqtxiwa cigarrilloxa, uka saraktxa, perdonitay Dios. Mä phaxsiwa ukhamaskayätxa. Phaxsinxa cortawaxaraktwa cigarrillompixa. Sapüruwa Biblia leeskayätxa. Sapürukiwa oraskayätxa. Sapa kutiwa Diosampi parlaskayätxa. Janiwa khitisa nayaru jiskitänti. Nayaxa wal piensayätwa, janiw khitispin, volantenakxa janiw jiskitänti parla. Ya uka jaqinakati volantenak parti ukax, uka wali raruwa. Pero mä urusti nayarakiwa repartiskayätxa uka volantenakxa. Ay, nayaxa wali rarutwa. Ah, jumax wali lukusktawa. Nayaxa iglesiaru saraskayätwa. Nayax wal uñsiyät Diosar, pero sapüru jikxatasiyätxa, Biblia leeskarakiyätxa. Leeskarakiyätwa Biblia, ukat fumaskarakiyätwa. Ah, familiax, ay, aka jaqiruxa kunaspas pacha sasaw sapxarakinxa familianakaxaxa. Nayax janirakiwa amuykayät, kunas nayax uk luraskayät ukxa. Nayaxa kuntiyätxa wal pensum yatxa. Mä chuymawa nayan janiw utjkänti ukawa akanxa. Diosana chuymapawa nayan chuymaxaru mantantawayi. Diosan chuymapa, mä originapax wali pecaminoso, wali malurakiwa. Uka jaqin chuymapaxa, ukan san, ukaxa uñisiwa Diosaru. Jaqin chuymapaxa uñisiwa Diosaru. Kunatsa aka vida de creenciax wali ch'amawa. Uka wali ch'amasa kuntixa jupana chuymapampiw lurañ muni. Uka wali ch'amarakiwa chuymapampi vida de creencia lurantakixa. Diosaxa sumwa, Diosaxa sum uñt'ixa jaqin chuymapxa. Diosaxa janiw jiskita luram jan lurkam sasinxa. Ukatwa jupax Diosax churistuwa, Espíritu Santo churistu jiwasaruxa. Uka Espíritu Santowa purini, ukawam yaqha machaq chuyma churistuxa. Uka Diosan chuymapawa, uka chuymaxa uñisiwa jucharuxa. Uka chuymaxa wali santo q'umarakiwa. Kunatixa uka chuymax mantki jiwasanxa. Ya Diostupakiw uñisixa juchanakaruxa. Ya jupax jalaqtxarakiwa ukatxa. Nayan chuymaxanwa mistixa Diosar mayiña. Yaqha chuyma churitu ukampiwa Diosar mayita. Ya jaqinakarusa munarispawa. Ya mä chuymampiwa, uka chuymampiwa jakayañ munistu aka evangeliorux. Ukaxa permitistuwa, uka machaq chuymampiwa, uka vida de creencia Diostupawa sarantayi. Kunasixa, munasiñaxaw yuqaxaruwa, munasiñaxaw yuqaxaruwa ukham siti. Janiwa, Diostupakiwa mä chuymawa, munasiñ chuymawa sarti. Ukatwa uka, janiw kuna ch'amäkis. Aka parejanakasa ukhamarakiwa. Mä parejanxa utjkitix mä munasiñaxa. Wali, wali kusisitaw sarnaqaspa. Janitixa mä chuymanakix wali sufripxaspa uka matrimoniosa. Jiwasatixa mä jan chuymanïksnax Diosar munasiñtaki jan chuymanïksnaxa. Wali Diosar munay, chuymapampiwa munasiñ munixa. Chikatax janiw Espíritu Santonïkät ukat wal esfuerzo aka vida de creencia lurantakixa. Uka vida de creencianxa, uka vida de creenciax wali sufriña ukhamaw. Nayax ministrayät mä iglesian añamsin, año 2000 uka maran. Uka Allan markanxa mä parejaw utjänxa. Paqallq marawa uka matrimonioxa casaratänxa. Panpachaniwa trabajapxänxa gobiernona. Panpachaniwa suma trabajapxänxa, janirakiw kunas faltapkänti jupanakarux. Paqallq mar casarapkän ukkhaxa janiw wawanïpkänti. Ukkhaxa nayax pensasxa. Ay, pastorxpa uraspaxa, jupanakatakixa, wanispa. Nayaxa jupanakatakiwa urawayta. Jumaxa mä wawa churam. Ya amuyasiyäta, Diosax janiw ist'känti oracionax. Ukatx Satanasaxa engañituwa. Ya ves, Diosaxa janiw juman oracionama ist'ktamti. Pero mä uruxa, uka parejaxa, mä departamento alawayi, machaq departamento. Ukatwa sarawayxapxi ukaru. Uka departamento, machaq departamentonwa fiesta lurapxaraktxa. Aka departamento wali jiwatakirakisawa, wali jach'arakiwa. Aka jupanakatix mä bonispaxa, wali cosaspawa. Wildata Diosar mayarakixa. Wildata jawsaraktwa, ukat urarakta. Ukat mayakiw sarta. Ya uka phaxsinkanxa. Pastor, uy, nayax sarawaytwa ginecología, ukatxa situwa embarazatätaw. Nayax aleluya, y muchas gracias, ukham saraktwa. Nayaxa kunasti casasipkani, ukat normalmente utjapxañapawanakax ukham sarakiyätwa. Ukatxa utjänwa mä wawanïpxänwa. Mä yuqanïpxänwa, wali jiwatakïnwa. Wali kusitaw uka familiax, ya, ukhamaxän. Ukatxa tatanakapasa, tatanakapasa, janirakiw creepkänti iglesiar, pero ukatxa jutawayxapxänwa iglesiar. Uka wawapaxa wali jiwatakixarakïnwa, ukatwa jilaskänwa, jiwataki. Pero kunastix phisqa maranïxän ukkhaxasti. Mä uruxa, uka jisk'a wawaxa, wali temperatura wali alta utjänxa. Ya, hospitalar irpam. Ya, wali, wali sufrimiento utjänxa. Leucemia nïn uka wawapax. Uka utax wali fiestan, pero mayakwa mä funeral ukaru purintawayxaraki. Nayaxa qhumantawaytwa, ukatwa Diosaruw mayawaraktxa. Aka usumpixa walja jilïr, walja jaqinakaw jiwaraxaraki. Jumawa Diosa churawaytaxa aka wawaparuxa. Diosawa aka wawaruxa churi. Diosa kunatsa jumaxa aka wawaruxa uka usu churtax. Ya chuymaxanxa janiwa utjänwa mä chuyma, janiwa aka wawaruxa jiwaykänti. Siti jiwañapatakix kuntakisa Diosax churaspänxa. Diosax mä palabra churawayta. Ukaxa, wawaxa janiw ukanit uka churawayta. Ukatwa uka wawaxa tratamiento katuqawayi leucemiataki. Aka tratamientoxa kunawsatixa taqpach celulanakaxa uka virus leucemia ukwa apsuñtaki. Yaqhatwa katuqañawa. Uka tratamientoxa walja jaqinakaw quedasipxi. Kunarti naya sarktxa uka hospitalaruxa. Mä área utji estéril, ukaw mä área utji. Uka áreawa mamapampi, wawapampi, uka mä vidriota uñjasipxi. Kunasatix wawar uñjtan ukaxa, wali ya jiwatjamaw jaqusiski. Mä papax wali asxarasirakiwa. Ya jupax piensanwa, yuqaxaxa jiwaniwa. Kunatix nayax uñjtax jiwirjamarakiwa. Nayax istxa, janiwa jiwkaniti, Diosaw prometistuxa. Janiwa jiwkaniti, Diosar creem. Ukatwa nayax urarakiyätxa. Ukatxa kunawsatixa operación trasplante paski ukas 10 uru ukaxa mä operación exitoso ukaraw pasaspa. Pasxiwa 100 uruw pasxaraki. Uka wawaxa siguikiskänwa. Akaskänwa. Pero ukatxa yaqha problema utjaraki. Uka leucemiaxa wiltatwa jaktawiraki. Uka operacionxa mä palabranxa fracasaruw parway. Wiltatwa uka operacionaw utjañaparaki. Uka operacionasti wali riesgosowa. Uka operación lurintikixa wiltatwa katuqañawa. Kunatix yaqhati Kunasatixa thaqhapkän uka jaqiruxa, khitinakatixa operacionana donante ukixa, mä waynänwa. Tatapaw jiw ukat jan purirkänti. Ukatwa janiw donañ purirkänti. Uka tatapax sitän nayaruwa. Nay kamachasa. Yaqha jaq thaqsnaxa. Pero yaqhatixa kataqnixa wali riesgo utjanakïna. Kunasatixa mä decisión tomantakixa wali ch'amän nayatakixa. Nayax leewaytwa Esdras capítulo 1, ukan leetawaytxa. Uka profetatxa Diosax parlawayiwa. Ukatxa, uka profetat parlasinxa, uka chuymapa unxtawayi, reyen chuymapa unxtawayi. Nayax pienso uka palabra. Diosawa mä uka chuymapxa unxtaya. Hermano, suyt'am. Orañäni. Jiwasaxa orañäni uka chuymapa cambiantaki. Ukatxa orapxaraktwa. 4 ur pasan ukkhaxa jawsaniwa, telefonotxa jawsaniwa. Ukaxa jawsanitu. Tatapan, nayaxa donantewa, donanterakiyawa. Ukatwa segunda operacionax utjaraki. Uka procesonxa, segunda operacionxa, mä éxito puriwaraki. Ama concurso vestuario inglés parlantaki. Jichhaxa universitarioxpachaw. Mä waynaw wali kusa kusaw convertiswayxaraki. Kunatsa Diosax uka dificultad churawayistuxa. Ukhamapax janiw confikanti Diosaru. Nix uka warmir six. Kuntï siskayät ukax, janiw puyrkaspati, janiw munkti. Hermana, por favor, yes, ukham sam, janiw munkti. Yasa, yasama, janiw munkti, ukham sänwa. Ukhamänwa uka kullakax. Janiw ist'karakïnti. Uka mä sorprendente pasawayi. Kunasatixa yuqapaxa usuntawayki ukkhaxa. Kunawsatixa uka usumpiwa jupaxa taqi kunsa ya, ya, ya sänwa. Uka hermanax janiwa mä sí ukhamaw tukusawayi. Diosawa mä dificultad churawayi, ukat cambiañ munani yaqha chuyma. Kunatsa Diosaxa churistu uka dificultadxa. Diosatixa uka dificultad kuntikis churistuxa. Nanakax janiw sum uñt'ktanti Diosan chuymapxa. Ya, ya contrawa a veces sarnaqtanxa Diosatakixa. Porque janiw sum uñt'ktanti Diosan chuymapxa. Chuymaxastixa wali jach'achixa. Taqi kuntixa, kunti munktan ukhama funcionchi ukkhaxa. Ukat uksaruwa, jaywasan chuymasaruwa creeswax. Ukata uka chuymax wali altivoxarakiwa. Ukatxa ya, janiw Diosaru creewaxita. Ukatxa jupa pachparuw creewayi. Ukhampi, kunti pensamientoxa, jisk'ixa ukhamaruw creewayaraki. Ukat wali jaqinakaw sarapxi infiernoru. Jichhürux qawqha jaqinakasa infiernon thakipar sarantawaxa. Jumanakax kunjams puripxta aka thakiruxa. Kunjamatsa jumanakax akankapxtaxa. Nayax jumanakar wal respetapksmaxa akankapxta ukatxa. Janiw akharuxa kawkïr jaqis purinkiti. Porque sino Diosaw jumanakar guyapxtamxa. Kunjamsa jumanakaruxa Diosax guyapxtamxa. Kuntixa nayax munktxa ukham funchaspaxa. Kuntixa qullq taqpach qullq ganañuta ukhamaspaxa. Nayati sum estudiaskatxa. Wali exitoso utjaspan aka mundonxa. Jumanakax akankapxasmänti. Kunatsa jumanakax akankapxtaxa. No sé, kunatsa Diosawa chuymanakaman trabajapxa, sapa maynin jumanakatsa. Diosawa mä usu churapxta jumanakara. Ukaw mä látigo de amor ukas utjaraki. Ukawa Diosan mä regalopa. Aka salvacionaru irpañtakis. Jiwasatixa salvación katuqasnaxa, ukatxa Diosampikisna ukkhaxa. Entiendesnawa. Uñt'araksnawa. Ah, Dios, Dios pagara. Kunartixa uñt'awaytanx Diosaruxa, wali Dios pagarsnawa. Amén. Kunasa wali jach'awa. Aka salvacionaxa janiwa Dios, janiti Diosa churkistaspax, janiw katuqksnati aka salvacionaxa. Jichhüruxa walja jaqinakaw utjixa, jan salvacionampiwa jakapxi uka vidapsa. Walja jaqinakawa, jupan esfuerzonakapawa, ukan obranakapara jakapxarakix. 36 marawa pasawax kunasti salvación katuqawaykt ukkhax. Kunasti naya piensa ukkhax wali pagarasarakta. Kunjamsa naya salvación katuqawaytxa. Aka preciosa salvacionax kunjamsa nayax katuqawaytxa. Jumanakax salvación katuqawapxtati. Amén. Jumanakaxa salvación katuqawapxtati. Ama, jumax justutati. Kunawsatixa, khitinakatix salvación katuqapkta ukax mä Espíritu Santow purintanaway. Kunawsatixa, chikatax janiw, jan Espíritu Santonakatix janiw mä Diosana instrumentopäkaspat. Kunjämasa Espíritu Santox purinixa. Khititixa salvación katuqayktaxa, mä Espíritu Santo chuymaparuwa puriway. Chikat iglesianxa utjiwa. Yaqhip pastornakaxa parlapxiwa akham pastornakaxa. Chikat iglesianxa sapxi, wali urapxi pastor, mä Espíritu Santo pasayixsiwa. Recibe Espíritu Santo, recibe Espíritu Santo, ukham sapxarakiw siwa. Ukatwa, chikatax sapxi, jutam Espíritu Santo, jutam Espíritu, ukhamrak jawsixsi. Ukatwa, airesitut kunasa uka Espíritu Santoxa. Ya, jumanakax airesitu ventiladora yalapxamxa. Walja Espíritu Santo puriñatakipa. Kunjamsa Espíritu Santox purinixa. Kunjamsa uka Espíritu Santox purinispax nayaruxa. Kunawsatixa salvación katuqki ukhawa. Kunawsatixa katuqki Jesucriston wilapampi ukhaw Espíritu Santox purini. Jesucristowa juchanakaxa q'al qhispiyawaytu. Naya janiw jucharaxti. Naya justutwa. Nayaxa Diosana yuqapätwa. Kunawsatixa creeki uka evangelioruxa. Nayan chuymaxaruwa churitu Espíritu Santo uka. Uka Espíritu Santowa testifica, nayaxa Diosana yuqapätwa sasaw testifica. Uka Espíritu Santowa puriri, ukawa trabaje. Kuna trabajs lurixa. Nayaruwa mä chuymaxanu, machaq chuyma churitu, nayax janiw utjkayät uka chuymax. Uka Espíritu Santoxa nayaruw guitu oracionatakis. Uka, aka Espíritu, aka vida creencia janiw nayan munasiñaxatak luraskiti. Sino aka vida de creenciaxa don de Espíritu Santo ukhawa trabajaskaraki. Jumanakatixa katuqapxtax perdón del pecado Espíritu Santoxa. Jumanakaxa ist'apxama kuna chuymasa jaktixta. Kunastix nayax salvación katuqawayta ukkhaxa. Nayraqat cambioxa mä paz ukaw puritu. Nayan chuymaxar wali paz ukarakiyätu. Cualquier problemampisa paz ukaw utjänxa nayar. Naya chursmawa juman gozoxa. Janiwa khitisa nayana gozoxa aparkätamti. Uka kusisiñ jaqixa khitisa nayatxa aparitaspaxa. Kunatixa paz uk churitxa kunampisa alasisnaxa. Qullqimpixa paz uka qullqix churaspati. Uka qullqixa jumanakaru gus churapxistampi. Diosaxa churistuwa mä, janiwa alksnati. Jichhürunakasa walja problemanakïnatwa nayaxa. Kunasatixa iglesia ministro ukax walja kutiwa problemanakis utjixa. Uka jilanakasa problemanakxa apanipxarakituwa. Nayax janiw llakiskti, kunata Jesucristo ukankaski. Jesucristowa dueñoxa. Naniti uka Jesucristowa dueñoxa. Nayaxa Jesucristoru uka dueñoparu q'al encargawaytxa. Nayax janiw ukham jaqïkät. Nayaxa kunatixa ikt'askayät ukkhaxa. Walja pensamientonakaw molestirixa. Aka problema, aka problema, aka problema utjänxa. Por eso janiw ikiñs purirkayät. Kunsa nay lurtxa. Ay, aka problemaxa amparamaraw chursmaxa. Uka problemaxa amparamaraw Jesucristo churawayam. Señor Jesús, juma trabajima. Nayaxa jumaruwa creesma, ukatwa nayaxa ikt'aswaxa. Wali comunaw ikt'awaxaraktxa. Kunasatixa, uka Jesucristoxa, qhali kun problemanakxa solucionawaxa. Ukhamapiniw pasaway. Waljaw problema utjaraki. Siemprepiniw dificultadnakis utjaraki. Pero chuyma manqhaxanxa sapa kutiw paz, agradecimiento uka utjaraki. Wali kusiña utjarakituwa. Ukaw wali rarunxa chuyma manqhaxanxa. Ukhama walikiskit uka paz, ukanakis utjitixa. Ukhamati chuymaxaxa. Kunatsa uka paz ukas utjarakixa chuymaxanxa. Uka rey de paz, ukaxa rey chuymaxanxa reywa. Jumanakaxa Diosaru entregapxam chuymanakamas. Jesucristowa controlapxätam uka chuymaps. Uka paz, ukaxa utjarakiniw chuymanakamar. Amén. Aka mundonwa utjiwa wali guerra. Aka mundon janiw esperanza utjarakita. Aka mundon janiw kuna verdad utjarakita. Taqi mundonakan wali k'arisiñakiwa. Uka felicidad, uka mä felicidad falsa ukarakiwa. Ukaw mä vidrio ukhamaw p'akiskixa. Facilakwa uka vidriosa p'akirisiraki. Aka Jesucristo churkistu ukax janiw kunjamas p'akistax. Khitisa nayar lunthitaspaxa, ¿janit ukhamäki? Nayaxa mä isiniwa jutawayxta, janiw nayankiti. Casa presidencialaru sarañän, pastor. Nayaxa ratukiw thuqsuwayta, ukat yaqha uka sacox jaytaswayta antes. Yaqha misionerotu aka saco sumayt'asnayaraktxa. Nayaxa wali yuspagartxa. Nayax ratukiwa pirwaytxa isinakaxsa. Chikatax jawsanipxiwa. Nayaxasta, esposa, ¿janit celularax uñjta? Celularaxampiw jawsaskaraktxa. Kawkhankarusa celularax jaytastxa. Aló, chikatax 911 rus jawsapxaraki. Uñtapxiwa, o sea, kawkhankaskasa, hola. Kawkïris uka número de emergencia sayattati. Nanakax kunatsa yuspagartanxa. Kunsinixaxa jutiwa sariwa. Awisax sarawaxarakiwa kusanakas. Aka marax qawqha maranitsa nayaxa. Sapa marawa cambiaraki. Ukanakas pasarakiwa. Jichhür kunurusa. Awisaxa ya armt'asiraktwa. Nayax kunatsa wali yuspagartxa. Aunque nayra pasista isinakasa armt'astxa. Uka Espíritu Santoxa janiw jupanakar paskit kunasa. Uka Espíritu Santoxa nayar jaki uka janiw sarxiti. Chikat jaqinakax sapxarakiwa. Kunastix Espíritu Santoxa, kunastix juch lurktax ukhax sarxarakiw ukham sapxiwa. Kunjam Espíritu Santos ukhamäxaspaxa. Kawkïr Espíritu Santo cambiantispaxa. Jutaraki maestro, juti esto, mantipistu, mantipistu, ukhamata, uka Espíritu Santoxa. Kunawsa siwañapaxa. Kunastixa Espíritu Santo mantki ukhat jiwxaspaxa. Porque kunastixa Espíritu Santoxa ukhax mistuwayax uka Espirituxa, infiernoru sarawxarakinix. Kunjamsa ukham jakanix. Chikat pastoranakax ukhamrak jakapxarakixa. Aunque Espíritu Salvación katuqtix, kunasti Espíritu Santo katuqawayakix, kunasti juch lurkta ukhax sarxisu. Pero janiw ukhamäkiti. Uka Espíritu Santox kunastix mantki janiw mistkiti. Aleluya. Ukat jumanakax, aunque juchanakx luraki, cómodamente lurapxam. Jan asxarasipxamti. Ay, wali raruwa. No sé, uka walpalista rich. A veces nayax confundisiraktwa. Ya, janirkina yatxti kuns. Pero kuntixa nayax segurot ukaxa. Uka espirituxa kunawsatixa mantanki ukaxa janiw mistkiti ni mantkirakis. Nayaxa, nayampiskiwa aka fin del mundo ukhakamaw. Amén. Mamaxaxa, aka maranwa tukuya 96 maraniw jiwawayxa, walja maraxaya. Kunastix nanax sarax, qawqha maranïtas aka maraxa. No sé. Ya pasawayxta 90. Ah, naya kamachar sumampixa. Janiti jumax amayarxtaxa. Jumax sarañ muntatpi iglesiaru, cielor saras muntaxa. Ah, ya cielorux sarañ puerto. Kunjam suma sarata cieloruxa. Ah, Jesucristox naya laytu jiway. Janiw naya juchanïkarakti. Mamaxaxa armtasxänwa edadapat, marapatsa. Pero jupax janiwa, Jesucristoxa juchanakap q'al qhispiyiwayxa. Ukatwa mamaxax sarawaxiwa cieloruwa. Nayax wali yuspagariyätxa. Diosax janiw mä humanokiti. Diosax janiw ukham cambian, wali cambiantikit chay jaqjamax. Diosax jiwasar munistuwa. Qawqsa munistuxa. Satanasaxa engañistuwa. Ah, jumaruxa kunjamas Diosax munasma, jumaruxa. Ya jumax uñjasitix suma jaqïtati, suma predicadorätati, sumti ministräktxa. Kunatsa jumar chur munismax Diosaxa. Kunasatixa Diosa, diablona, chuymapis ukaxa, chuymanakasa q'ala uñt'away. Ukat janiw ist'apxañamäkiti diablona arupxa. Jiwasaxa janiw salvación katuqktanti sumanak lurintakix, lurasisinxa. Jan ukasaxa ukhamäspaxa kuntakis Jesucristor creesnaxa. Jiwasaxa janiw kamachañ purinksnati. Jiwasaxa wali qhururkätänwa. Uka naturalezaxa uka wali malowa. Ukatwa jiwasaxa janiw obratwa katuqäktanti. Jesucristona wilapampiwa katuqätanxa. Nayax janiw sarkti wali q'añurakïtu, q'ala q'añutu. Janiw ministrantäkti. Janirakiw evangelizantakisa. Pero ukhampachparawa Diosax wal munistu. Ukhampacharuwa jiwasar munistu. Diosax wal muni khitinakatix peoranaka. Diosax janiw mä ser humanokiti. Diosaxa Diosawa. Jumanakaxa creepxam uka Diosaru. Amén. Ukham Bibliaxa parlaraki. Kunasti katuqawayktana aka salvación ukham wali, wali, wali sorprendentiwa aka Salvación katuqtan ukax. Janiw aka salvación katuqapkaspa, sinoti janitixa Jesucristo yanapkistaspa. Akan utjiwa misioneronakas, coreanonakasa. Kunastixa aka misionerokar parlapki español ukax nayax wali sorprendesaraktxa. Walja maranakaw purinipxa aka Sudamericarux walrak supsupxänxa. Ayrax janiw wal sumakti. Ukan janirakiw jallux purkiti. Ya polvo wali utjaraksiw. Nixistxa. Jutatawa kunastixa may jutkat ukax. Nayaxa mä uka alamata. Wali sufrixa ukaxa. Nayaxa mäkita, nayaxa perdón ukaraki utjarakituwa. Nanakax coreano wali kusa akapxaraktxa. Aka misionerokaxa, jupanakax, aka paisarux sufrir jutipxaxa. Diosax jumanakaruwa salvas. Ukatwa aka misionerakuruxa, khitinakaxa. Amén. Wali yuspagaraw utjañap jiwasanxa. Coreaxa wali kusaw jakixa. Coreaxa janiw kuna condiciones, janiw condicionakas utjarakiti. Pero Corean 70% aka tierra wali montañakamakiwa. Janiw mä petroleosa miskharakiti. Janiw aka Chilenjamxa uka plantanakas utjarakiti. Kunatsa Coreaxa wali kus jakixa. Porque Diosawa Corearuwa evangeliotakiwa bendeciway. Uka interesax Diosaxa evangelio. Jan esfuerzapxanti qullqi ganantakix. Diosawa qullqi churapxätam. Jumanakitixa aceptapxäta aka evangelioxa. Uka evangeliowa wali bendición. Jumanakitixa katuqapxätaxa aka evangelioxa. Kunatixa evangeliotak jakapkäta ukaxa. Diosawa bendición churapxätam. Amén. Nayaxa wali, wali yuspagarta. Kunasatixa sobrenombrexa. Nayaxa aka mundot wali kusayät. Janiwa khitisa nayjama jakit aka mundonxa. Kunatsa aka mejor del mundotxa. Wali kusitayätwa aka mundonxa. Ukatwa wali kusitayätwa aka mundonsa. Khitinakatixa salvación katuqawapxataxa, uka Espíritu Santox purinki ukkhaxa. Ukaru wali, wali kusaspa. Chikataxa, jaqinakaxa, wal lástima churistuxa. Mä frase utjixa. Khitinakatixa qhiparu levanta, pero ukatxa nasapsa p'akasirakiwa. Kunasatixa wali suertenixa, aunque jalaqtaskixa, qullq aptasipxiw. Jesucristowa jiwasampiskix. Jiwasaxa janiw kunsa, evangeliotwa kusa taqi mistustux. Aunque jalaqtataxa, jal aptstanwa, qullqimpiw jalaqtaraktan. Diosatix jiwasampixa, kunatsa jiwasax asxartanxa. Wali Diosana yuqanakapätan, confiapxam jupanakax. Jumanakax wali kusisitaqarakapxtawa. Aunque janis qullqinïpktaxa, aunque pobrepxätasa, aunque firunakapkätasa. Misionero coreanokax walrak larursapxarak. Kunartixa akan jakapxi ukaxa, sarawayxapxi Corearuxa. Uka misionero Antonio Gabriel Kim sänxwa. Kunartixa Corean purkiria, purki ukaxa. ¿Por qué eres tan feo? Kunats firunapxtaxa, juma kunjamats firupxtaxa. Jupaxa kawkhan sakixa. Ya jani espejo utjkarakitixa. Jupax argentinonakarakiw uñjix, jiwitanakaki. Uka chilenokasa wali jiwitanakarakiwa. Ya jupax armtasirakiwa ajinupatsa. Kunatixa Corea saraki ukax, kunat sumax phiruta, kunat suma phiruta, ukhamarak sarakixa. Ukhamaw confundisiraki. Kunarti purinkta akhar ukaxa, iguxasa, nayra, mituqta, porque taqinakaw jiwata. Aunque nayax phirurstxa, ya, wali kusistatwa akanxa. Amén. No sé, kunas paspanxa, aunque phirutxa. ¿Quieres ukhamarakiw? Kunati jiwapkiw taqiniw igualapxi. Wali preciosoxa, Jesucristo jaki ukaw evangelio. Uka evangelio preciosoxa. Kunasatix nayaxa jutkta aka Sudamérica ukaxa, wali yuspaganatwa. Kunasatixa abril ukanxa Fiji, isla del Pacífico uk sararakix. Nayax wali ocupataw sarnaqtxa. Wali, wali kusistaw sarnaqtxa. Kunasti aka evangelio compartitixa wali kusistaw. Kunastix aka evangelio katuqta ukaxa. Ya, wali yuspagaraktxa. Jumanakas jakapxama, aka evangeliotaki jakapxama. Diosaxa jumanakar bendecipxarakïtama. Amén. Jumanakax wali kusisitaqanakapxtawa. Amén. Ya, pechonakapsa uñatayapxam. Wali fuerte. Jan akham sarnaqapxamti k'umuxa. Ya, pechonakas uñatayapxam. Nayaxa Diosan yuqapätwa. ¿Entiendepxtati? Chikataqanakax sapxaspawa, jall ukhamaski ukaxixa. Khitinakatixa iglesiaru phutipki ukhanakax wali raruwa, kunas ukhanak lurapxi. Piensapxpan, sanis piensapxpan locota ukxa. Nayax wali kusi thaqhita aka mundonxa. Jumanakax salvación katuqapxarakima. Jumanakax jikisipxama aka, jikisipxama aka, khitimpi jikisikt ukax. Wali kusitaw ukax, ukhamaxaya. Jesucristoxa jiwayiwa kurusana. Jan piensapxamti jucharät sasinxa. Juchanaks luraksnawa. Pero ukhampachasa nayaxa justotwa. Uka juchanakxa Jesucristoxa pagawayixiwa. Confiapxam ukaru. Jan ist'apxamti diablon arupxa. Ya, aunque jiwasaxtixa ist'añänixa diablonxa arupxa, ya, jumax uñjasma, juma kuns lurtaxa, ukham phiruta jumaxa. Ya, jan ist'apxamti, pan, aunque phirusta Diosan yuqapätwa. Nayaxa Diosan yuqapätwa, wali glorioso ukax. Jumatix ganasptaxa, jumax Satanás naya ganastasmati. Aka Jesucristoxa nayax manq'añ ukar ganasmati. Ya Satanasax escapawaxiwa. Ay, jupampi jani puedirkti. Satanasax escapawayiwa. Khitinakatixa ist'apkixa ukhamaw jaki. Kunat, Satanasax ukham jaqinakax gustiwa. Khitinakatixa ajanapasa ch'iyararakiwa. Wali yakt'ataw uka jaqix. Ukhamxaya. Ya, ajanupa yatispa, diablompi irpxatatata ukhamaxa. Ya, Biblia uñjapxam. Ya, liyipxarakam Biblia. Jumanakax creepxam aka Diosan palabrapar. Ya, wali sorprendentewa. Uka santo Diosawa jiwasar wal munawayistu. Uka amorax janiw kamikit maykutsa. Diosan munasiñaxa janiw kamkit amki jiwasaxa equivoquetan. Jiwasawa jikisawaytanxa uka sorprendente wali Diosawa. Nayaxa wali kusistatwa. Yuspagara, akhakamaw tukt'ayañan. Yuspagarapxsmaw Diosa. Nanakaxa Jesucriston wilapampiwa qhispiyatäpxta. Ukatwa Espíritu Santo churawapxarakista chuymanakaxarusa. Ukatwa yuspagarapxsma Espíritu Santowa chuymasa guiasarakistu. Señor, amtasipxam naya khitinakatixa yuqanakamäk ukata. Ukanakarusa bendecirakima, gracia churarakima. Yanaptapxarakima, yanaptapxita aka evangeliotak jakañtaki. Yuspagarapxsmawa gloria, ukhamwa, en el nombre de Jesucristo oramos. Amén. Yuspagarapxsmawa.